Aja hi KM wui eina hanunglaga campus na conduct kasāna, kha ishiwui zingkumla peirālei. Chieina ishiwui Bible hi tamkā mamānlaga ara hina second last na, Jude hina. Next pali ishi Revelation li zanghaora. Revelation hi session akhali, Sunday akhali makuprarmara. Chieina i hi kupsang songli ithum katonga mathālāk eina kuprumngai kajila. Aja hila, Jude wui lairik hi ithum yangngarumsa, hi ajawui camp hilila ngasun kapaila zangdalei. Kala Jude kajiwui lairik hi achonthang ithumna tamkahaiwui ngachaili, Second Peter li nganailāka. Second Peter wui chapter 2 eina, Jude wui letter hi, thāda aming kakhui eina tangda, problem bing chila, athumna deal sāda khalei address sā chila ngaraicha, akhana akhawui eina copy sākhui jihaida, dala kaikhana phaning jina ngaruina haokada. Hili matailāk eina, Jude kajipa hi, Jishu Khristawui half brother, James wui achina. Jishuna okathuili, ina chonthang James wui lairik katamli hānghaira. Jishuna okathuili leida leilakha, James na Jishuli mashitsangmana. Jude na Jishuli mashitsangmana. Joseph na Jishuli mashitsangmana. Ashiwui chinao ngarābing, azar ngarābingna Jishuli mashitsang kajida. Chiwuivang eina, Bible li John na record sākahai pava, Jishu Khristana okathuili leida leilakhava, awui achinabing chi ana mathiranglakha mashitsangmana. Even his own brothers did not believe in him ji. Laga ali cheilaga hānga, shimli thāda pamshonrala, yaruili ot sāra kajibingva, kayāngli shoklaga sālu kaji tākhameina, Jishu Khristali cheilaga hāng kajida. Kha achuva, James wui lairik ithum pāngarumhaira, achu Jude wui yangra. Jude wui hila chapter akhamang, hiwui alungli ana cover kasāva kachungkha leipapama. Kha matailāk eina ana address sāda khalei, church li ana point out sāda khalei pa chiya, khangui ojābing, chonthang Third John lila ithum matuingarumhaira. Khangui ojābing kaji hi, kharewui marānbingnala, rāra kho, false prophet rāra kho kaji hānghaokada. Bible na saklāk eina hāngda khalei hi, ithumnala sakta khuiki jihaida. Hānglonlui, hānglonlui jisila, jiakha tamkāda khalei Bible bingli hānglon serhaokada, ithumla hānglon pharungrali. Varivarana khisāda hili serious sāda khuithuihaodo, kaji chi ithumla chukmajalaga, ithumla serious sālāk eina khuiki kali tai. Awui letter kapi kaphokli ana Jude, a servant of Jesus Christ and brother of James. Jishuwui achinana kaji eina tangda ana mahāngmana. Kha ana kahāngva, Jishuwui rao da hāngthuihaoda. Thāda awui humble kasā, humility chi, ara Jishu khipākhala da theikahaiwui thili. Chieina ana kapida khaleibing hiya, Varivarali khuisangkahaiyabing, shitkasangabing, Varivarawui leikashiwui lungli haimida, Jishu Khristana mayonkhamibing chili ana kakapina shi. Ana kapikhangai chi hi makapiranglakha khangatei leisai. Kha ana kahāng chi, haokaphokli iwui ningna, I was very eager to write to you about the salvation we share. Huikhamiwui apong hili ina kapingailāk kajina. Kha chili makhaning thākkhamei akha urgent kasā rāhaokada, ina kapikhangai chi makapiluila, darkar kasā hi sālāk kahai letter hili kakapina jida. Chi khi, ana kahāng pava, hi athang mapāshokrang e, pāshokkahai chili atungli khalei hi ina hāngmi mamānke. Ana khi hāngkhala jiakha, for certain men whose condemnation was written about long ago have secretly slipped in among you. Achālakha marānbingna hāngkahai, kala apostles bingna hāngkahaiya, khanguiya prophet bing kaji hi, khanguiya ojābing kaji hi, ngathum sāda nathumwui church wui lungli rānganai zanghaira jida. Zanghaira kaji eina tangda kaikha aware masāmana. Chieina Jude na kahāng pava, nathumli hi aware sāngasakngaiya, nathumwui alungli khanguiya, phap katā, khanguiya tamkachithei mi zangthuihaira kho. They are godless men. Athumwuili Varivara maleimana. Azinglila hāng Varivarawui manglā. Who changed the grace of God into all license for immorality and deny Jesus Christ, our Lord, sovereign and Lord. Athum hina Varivarāwui leikashi chi license sāda shichin tuihaowa jimo. Varivarāna huimihaokada, pheomihaokada, kazingram vāhaoki jihaoda, morei sāphāphāpaiya kajida phaning thuihao jimo. Chieina achonthangwui haokaphokwui Gnostic bingna develop kasāwui thākha, manglā hina katharna, phasā hi kathar maningmana, manglā phasāna kasā eina manglāli effect masāpaimana, chiwui vang eina phasāna sākhangai sāla pira maleimana kaji hi tamkachitheimang maningla practice sā. Chieina Vareshiwui mirin hili, moral wui mirin hili, athumbingna license samphangkahai mi thāda. Hiwui apongli Paulna Romans chapter 6 lila athum Vareshibing phaptānguikahaibing chili hāngchithei. Athumna hānga, yo, Varivarāna morei kateonaoli phaphungbingli huimiakha, awui grace chi kateonao. Morei kachungkha sābingli huimiakha, awui grace chi kachungkha. Morei chila chungkhangai chungakha, awui grace la chungkhangai chunghaokada. Thākha morei kachungkha sāsa, grace chi kachungkha shokranu ji, khi kuingatok khala da Paulna hāng. Huikhami samphangkahaiya nana katang makhavai mirin chi masamphang, mashimānluisālala, nana morei kasā chitharan nana theiki kaji hi, nawui huikhami mashimānlala, nana morei sālui kachida mi akhana kashong phungshon kajina. Nana nguilui kachida awui nao sāhaoda Varivarāna maishiching kajina, Jishuna ngasheiching kajina aruila. Maramva nana nao sāhaoda, nawui kashon khamangwui kashong chi ana kongfuiya jina. Nana chukmachuki chiya, ili iwui naona, maningluimana da ishāva ishāvāna makasamshokki na khi sāra khala, ari arai sāhaika, ngalā tukka kaji hi nana phaningki chiya. Nana hanungkha leishilāk eina inao da sākao hāngmifur kho. Khaikaola hāngvāmifura. Khangarik kashong phungkahai, nana shimli ungtāthang, nashāva nashāvāna airport lila rāngaraikhuifura. Failures na da ungki kajina. Kashong kaphung da ungki kajina. Mina bicharwui mik eina yangakha, nashāvā nashāvana taxi hire khuilaga, na khaung ngarailaga rākhangarai chi. Chi ringphāmeikap kaji welcome kasā maningmana. Sāpaina chiya. Khikha kashong maphungla khaung chi chi kahaomei. Kha kashong phunglala, chara tāmamān, ngashei mamānlaga, inaona da kathāora. Inaoli khipāna pheomira, khipāna vamkhuira kaji ning rākachida. Chieina Varivarāna pheomihaowa kaji vang eina, paireklāk eina license samphangkahai thāda morei masālu kajina va. Hili, aching hili, khanguiya tamkachitheibingna chi sāpai kaji tākam eina zatda shimo. Hili ana, aching chili ana khi hāngda, nathum kathei theihaira kho, kashā shāhaira kho, kathālala ina hāngga. Egypt wui eina khuikashok, Canaan zangvai shongfali kazat katonga chi, Canaan ram promised land li mazangsungma kho. Khiwuivang khala jiakha shongfali zatlaga mashitkasangwui vang eina athum mazangsungmana chi nathum phaningung jo. Kazingraobingna awui pamkhavai apam chi chiholaga, nguida zatthuikahai vang eina Varivarāna athumli khalem eina matothāhaila, tukkhuilaga nallaga tangkhamang apamli haidalei, khanaowui bichar vang raidalei chi nathum shāhaira chang, kha hāngluishit kajina. Nathumna Sodom eina Gomorrahwui apamli makaphā makhayābingna kuinam kaphā apongli, khamathang khamarangwui apongli, khamathang kaji chi perverse sālāk eina, mayarnaona mayarnaoli, shanaona shanaoli, khamathangwui maram chi shāi chang, mayon chi hotālaga, Varivarāna shaothatserkahai chi phaningung chang, kathālala ina hānglonlui kajina. Da hili, Jude hina athumbingli kapi kajina. False prophet bing, aja ithumwui church wui alungli eina tangda, gay marriage li open sālāk eina mayāya da hāngkhami mang maningla, pāngla masāmilaga, Vareshina da kahāngbingna, ili achonthang Varivarāwui otram ngathada khalei ordain sākahai mi akhana ili ngahān. Ojā, nawui kaphaning khilāk khala? Nawui personal view hānglu jida. Khiwui matangli jiakha, homosexuality hi, gay bingwui problem hi, ithum Tangkhulnaowuili kathāda accept sāsi, na khi phaning do? Ina khi phaningra phaninglui vai akhala maleiluimana chili. Nana kaphaning, ina kaphaning chi athishurda sāki maningmana. Bible na shenglāk haira da ali ina hāng. Ana ngahāna. Ta gay bing hi athumna thāda mathang mathang ningchānglaga onthui kahai kha pharātālāk jikhala jida. Mikumo katonga morei phunglaga pharātāser jina ithum katong hi. Gay bingla zanglaga zang. Kha Varivarāwui Bible na shenglāk eina hānghaira. Ara mayarnaona mayarnaoli kakhao, shanaona shanaoli kakhao hi chungnā kahai thāda thei. Maramva media bingnala, kala athumwui minority hiwui right chi, athumnala hiwui fight kasāli, mi kachungkha eina hi popularize kasādala. Chiwui alungli shāchinghao, magazine li shokchinghao, athum akhana yui akha sakchai kaji chiya, mathālāk eina sakkachābingli athumwui maramli chungmeikharda haoda, na eina shitsanglaga, shitkasangmang maningla curiosity chi ningli rāzang kajila. Laga curious sākahai mibing hi, khamong teoteo solaga, a eina tangda chili ngakhun zanghailaga, ilila hithāda pharā jihaida da, ningmaong phāphā thuikahai lei kajida. Atam chitharanwui horsak kahaiya problem chieina hi ngateisālapai, kha apong akhali hiwui eina yangakha, hikathā hi aja ithumwui church wui alunglila, ithumna shitsang kapaiya khararnaobing, manglāli ithumli thānkhami, athumwui tui nganāngaibing eina tangda, ithumwui Tangkhulnaowui ngachaili ningmaong phokhaira da athumla. Decision hi iwui vangva, i panglāk eina mahāngngaimana, kha yaruina khi phaningli khala. Yarui kachungana hili zathaoni jiakha, ai ila mayaipai da pāng khangkāki zangkahaina ithumwuili. Khanuithot ithumbing, hili ithumli warn sāda khalei, ningsālu hibing hi. Laga aching chili chiwui mathangli ana khi hānglui khala. In the very same way, these dreamers, jida. Ningli chukmaja phāphā, phaning phāphā, mangshiman phāphā, Varivarāwui khamashung khangarong chi khilāk khala da matheila, iwui mang eina, iwui ning eina, khalat phāphālaga zatbing hi, athum khalattawui phasāla pollute sāi jida. Laga athumbing hi, athum authority li reject sālaga, athumna celestial being li eina tangda slander sāi ji. Chieina ana chānjam hāngpava, Moseswui phasā khangapaili, Michael, kazingrao archangel eina tangda chipili khanganang atam tharan, chipi kameo chili directly ana mamashatmana. Kha Varivarāna rebuke sāranu da hānga. Kha hibing hina, kazingramwui maramli khikha matheilaga, kazingraowui maramli khikha matheilaga, Varivarāwui maramli, Varivarā mazanglaga, moonlight na khikha matheilaga, phaning phāphālaga, hāng phāphā kajibingna, kajipa chi, ana hili hāngluishita. Yet these men speak abusively against whatever they do not understand, and what things they do understand by instinct, jida. Like unreasoning animals, these are the very things that destroys them. Mibing hi, Vareshi neisāla, nathumwui lungli zangkahaibingli ning ngaserki jipava. Athumva reasoning eina mazatmakho. Varivarāwui tui eina mazatmakho. Instinct eina zatkho athumbing hiya. Mashun makhui maningla, kha awui emotion li, feeling wui appetite li, phasāwui ashina ningchāngda kapo chili, heng heng sāda, machuk machumana, chiwui athishurda athumva zata, jida, mibing hili ana hāngda khalei chi. Chieina, aching hili, athumbingwui character hi ana Old Testament wui mi khani kathumwui aming singlaga, Varivarāli makatheiya, khanguiya tamkachitheibing chi, hibing hili ngaruiya, khipāli ngarui do, woe to them, athumli kakhanang ringkashi sāranu jida. They have taken the way of Cain. They have rushed for profit into Balaam's error, and they have been destroyed in Korah's rebellion, jida. Ana number 1 li kahāng chi, Cain wui athishurda chi. Cain hi phukaphayā mi da. A sacrifice chi offer sāda Varivarāli. Kha Varivarāna awui offering chi makhui jida. Awui asam chi yangra. Haokaphokli yangakha, ta Varivarāla kathā chikhala sai. Akhana yao homhaoda yao khuirādala. Akhana lui vāhaoda lui product khuirādala. Laga yaowui product pa chiliya khuisangmi. Lui khavāpawui atheiya makhuisangmi. Varivarāwui favor hila ala partiality lei jihaida. Kha kateokha tāmei kashina. Varivarāna ali a chi malungvāt haida, Thāda ningreikha sut eina mai ngasun zanglaga kapam chi Varena thei chieina, Cain, na khiwui eina malung vātchikhala? Nana wuklung tharlāk eina phuphayā sāni, ina khisāda makhuisangra do? Na katona ning kathara phukaphayā chi mide. Kha nava ning matharmane, nawui phukaphayā ina ningyāng maungmane kajide. Lui product ne kaji vang maninglākmane. Awui acham hi chiwui chichangli, achināli hokhuilaga, awui ningli meditate sālaga, ana pharākhare mayarnaopa hina, pharākakhaniya mayarnaopa hili shaothathaowa. Mikumoli mi shaothatrimeikap kaji chi nao chichaipa chine. Kala Abel hi mikumowui ngachaili thirimeikap kajine. Varivarana ali ngahāne, na kato kali lei? Awui kashap hi i katoli ina homla? I mamatheimane chifude. Awui wuklung chi yanglu, chithā kajine thāda. Makaphā chi sā, maphāmane. Kha Varivarawui mangāli chithāda kapikki khangachee maleisila. Varivarali nguida ngahānkali khangachee maleimade. Chikathāwui ningkachānga nathumwui ngachaili zangthuihaira kho. Ningli kakhana, yuikashi yangkachiwui lungli chance leini chi mili shaothatki kaji chi zangli kho. Varivarali ning katong phukaphayā maningla, Varivarana ningyāng makhunga phukaphayā mi zangda lei kho. Haokaphok shong hānghaire, athumli Varivara mazangmane. Kachangkhat Varivara makazanga mibing church li zangpaila? Varivarawui record li mazangpaimane. Varivarawui mishanli mazangpaimane. Okathui congregation li zangpai. Ithumwui hikathā local congregation li zangpai. Nava chi aware masāmane, i chi aware masāmane. Kha Jude na kahāngpa, na chi aware sāphalungra. Awui tui matui ning phaning yanglu. Awui otsak chi yanglu. Da ana chānjam kakhuiwui alungli Cain hi akha khui. Kakhaneli ana kakhui chi Balaamli khui. Balaam hiya prophet kaphānaone chimo. Balaam hi Varivarali kathei thai awui tui matui phok tharanva, Balakna Israelnaoli shimānhaoranu da Balaamli rāhokhuilaga nana khonshi kakhonshi, nana somi kasomi chieina Balaamnala hāngpapamma. Maningmane. Iya Varivarana sokhami maningakha masomirarmane. Ali lan hiyākha chihorālaga officer kharā hi haokaphokliya, Varivarana mamayākha i mavāpaimana, nana lan hiyākha chihorālaga, chikhaninglaga zathaolu machimana wa. Pamsanglu, Varivarana khi hāngnikhala nganāsa jide. Zatkahaiya mibing hina ngathor awungali unghāng. As, Balaamna hāngda, ava marāpaimana chi. Kathāhao? Varivarana mamayāmana chi. Makhamayā chi Varivarana. Achā nawui chi rāhaosa chinda. Kha Varivarana marālu jihaora, i marāpaithura jina. Chieina awungana lan chungmeida chiholaga hakkhamei officer chihokharā eina, nana lan kayākha milala, i marāpaimana se. Unghaolu, machiluimana wa. Ana kahāng, nana lan kayākha awungana milala, i masāpaimana se. Kha pisanglu. Varivarawui ning mangacheikhala yangsa. Varivarana ngachei marāhaola? Hi masāpaimana, mamashungmana jida yang. Thālala se Varivara. Yaronnaopa chang ya khangatei wa. Awui otsak hi kathākhala iwui ningli thāda kasā thāda ting katoila makhuishokpailākthura. A Varivarali matheimana chi thei. Thāda seihāla masāpaimarala? Inala fasting sālaga ali mangacheipaimara? Masāpaimana. Varivarali makathei mili mangakumlu. Chilala chang. Yangphasa, nganāphasa. Ya, matheimana nao hi. Thāda nanala Varivaralila matheithu. Kha seihā sāyangphasa. Kaji thākha maina chang, masāpaimana kajili, khiwui vang eina negotiate sāluikhala? Varivarana masāpaimana, kha thālala vāhaolu. Vā jide. Kathāna tui matui kazingrao thihaoda kathāva, kathum singrei china. Ngaleili pamzang china, awui pheili zang shirenlaga, malungvātnaida, thing eina katang jide. Kathāwui khamor chi Varivarana khalā shokla matuingasak sila. China kathāna, khikhala sai. Nali ina hiran khangyurlaga, hikathā ngavāhaila, mangavāmana. Thākha khiwui vang eina nali ila shao jikhala jina. Khi hāng Balaamna, kashao majung khai chang nali ina katat chathaora jide. Chi chang chili kazingrao chi khai kasing chi awui amikli theina ala thuikasui hao. Kathāna maningsāna chi chang, nali aruili ngaphit thathaora da kazingraona kahāng. Ya, thei ina kasā hi Varivarana ningyāng maungkha thao kajo, chili fu kasila. Ya, Varivarana ningyāng maungda ili hāngmihaira, chithuli aphei katit haira, ungge machimade. Thei Varivara, Ningyāng mungzangthu jila, thākha thāhaoke, kaji thākhameina chang. Vāshunglaga, ana marān sākhami chi, phangāshi, tharukshi, shinishi ka. Lamung tālāk, khon shiura jiakha shokmi shok, shok jihaoda. Khanaowali Balaamna, pheisā chang hi khuingaihao, awunga Balakna mung tāluimara, nali ina aman kachungkha mira jina chang, thaktunghao. Nali aman mamimara. Ina hānglu chi mahāngmana. Da awunga sai, ina chonthang ina mahāngmala. Nana aman kachungkha milu, Varena hānglu chi maningakha iya mahāngpaimana majila. Da ngahānkāluilaga awungali ana hokhuilaga chang. Awui khanāli kashot chila awungali. Katonga chi ana khi shotla mahāngla. Chiwui atung chili Balaamna hāngsa hi, hibing hi Varena somikahaibingli khipāna makhonshiluipaimana. Nana athumli khonshi ngasakkahai jiakha chang, athum avāva hina Vareli makhamayā morei chi sāhaoranu. Chithākha Varewui sokhami pāngkhui thuihaiakha khonkashi chi rāhaora. Nana khonshikhavai masāpaimana. Akhalattana khonkashi chi incur sāki kajina chi tamchithei. Chiwui vang eina khi sālu chithākha jiakha, morkahak eina khamathang hi, hipa hi effective sālāk kho. Jihaoda morkahak eina khamathang Moabite wui ngalānaobing chi, aramwui phup phayākahaiya kashak kazā chi vāzālaga, athumli ngayurpi, ngayurpi, ngayurpi kaji eina, Varewui malungkhavāt chi kazāt rālaga thangkhali thing magada mati shaothatkahai chi chida. Varena nali somida khalei city li pamlaga, kali kali vālala, yuikashi yangkashi kachungkha leilala, minala machipat phaphapaimana. Pāngnala marāsāchipapaimada. Varena ngākkhami hi. Kha ini khaniwui danger sāmeikap kajipa chiya, Varewui ming singlaga ishāvāna seihā sāsangmi, ishāvana seihā sāsangmi, seihā kasā shimkhurna jilala, na khalattana Vareli ngashunglaga morei sāhairakha, chiwui kankhamiwui pāng chi khuithuikahai chitharan, nawui tākhanar, iwui tākhanar da. Chieina ithumbing hi ning ngasarlākki kajila. Chieina azing chili, kakathumali, hibing hi Vareli makatheiwui acham maram hithāda pheisā phāzat ti jikho. Kakathumli ana kahāngva Korahwui aming pan. Korahna thān kajina. Tāthānla zanga, awui ngasotnao akha matailāk eina athum shimkhur kathum hi Moses eina Aaronli challenge sā kajina. Moses nana kayākha tharmeida, Aaron nana kayākha tharmeida, hibing hi tharsera, ithumla tharsera, tui chi chang. Laga kathāda hennahaira naniwui hi. Pangshap hi kala thāda authority nanina masingthuiserkahai thāhaira. Da rebel sā kajina. Mosesna kahāng, tase, nathumna phenda khalei chi Varewui mangāli test sāhaosase. Da athum shākhani hangphangāna family kathum hili shurzat. Laga chili Varewui mangāli seihā sālaga Varena rānganinglaga, hithāda ngalei chi khaishoklaga, athum katonga chili family zangserlaga, mayuilaga ngalei chi sākhamhaowa chi. Chiwui thili raihaoni kajiakha marailuimana chida. Thākha khangateibing hili plague eina kazāt eina shaothatserhaora jina. Mosesna chili intercede zangsālaga, Varewui lumashan khami chi pomilui chi. Chieina ana kahāngpava, ithumwui church wui lungli, hili kazingramwui authority, Varena appoint sākhami authority li machapmila, hithāda Korah long, Dathan longwui athi kashur nathumwui alungli zangthuihaira kho. Laga athumwui maram chi azinglila hāng, laga athumbing hina chang, hithāda ithumli Prohowui table li eina tangda, o matailāk eina athumwui love feast hithāda makhuingarumranglakha, rāserlaga leikashiwui zatkhang hili mi kachungkhana hili malip kajina. Henda zāhao, kaikhana thaihao. Hili khikha khangang maleilākla participate rāsai kajipa chi Jude na hili hāngmida leida. Chiwui thili athang Bible pāshokmi kahai china haophok kahaina. Bible pāshokmi kahaipana haophok chiya, Adamwui eina generation kashinipa Enoch china kharewui eina hibingwui maramli chang hāngmarānhairasai sum. Laga Varena hanrālaga athumli bichar rāsāki kaji hi Enoch na kharewui eina theipinghairasai jikho. Ithumna apostle bingwuili yangakha Acts chapter 20 hili matailāk eina Paul na khanao sāda Ephesus li leida khalei Ephesians wui Vareshibingli samkaphang atamli, mikli chara tālaga khanao farewell speech khami tharan athum chapsera. Laga kongpheili ali jahazli masangranglakha, ana athumli warning kasā akha lei. Itaongarā, ning ngaserlu. I zatthuikahai tharan, I know that after I leave, savage wolf will come in among you and will not spare the flock. Even from your own number, men will arise and distort the truth in order to draw away disciples after them. Paulwui concern kakhanang chi china. I zatkahai tharan ramfu rālāklu kho, kaja, khangui tamkasei rālāklu kho. Laga nathumwui alung einala shoklu kho, athumwui interest chi khi, athumwui chi kashura seikhui khavai vang. Ana kathān sālaga khamaho lungli ali kashura lei chi khavai vang, ngakhun khayanglaga khamashung chi distort sāra kho kaji hi apostles bingna warn sāsai. Kha, athum tailāk eina campus bing, Tangkhul Church Delhi wui shitkasangabingli, ithumli ana kahāngpava. Kha, chithāla. But my dear friends, remember what the apostle of our Lord Jesus Christ foretold. Chipa chiya, arui ina hāngtākahai china. Kha aching chili ana kahāngpava, but you, dear friends, build yourself up in your holy faith and pray in the Holy Spirit. Be aware that false prophet, false teachers are among you. Kha chiwui vang khanangnalaga, chili ngatak kaji chi, mikumowui thāda ngatak khi shimnim, ana kahāngpava. Kha khi sāra, you must build each other up and pray in spirit. Nathum akha eina shitkasangbing chi, akha eina akha khararchan sālu. Akha eina akha katom kalu. Laga seihā chi, Pharisees bingwui seihā kasā thāda maningla, manglāli pharākahai katongli, ithumna ayarla tamngarumhaira. Romans 8 wui 26 li khi hāngdo. Nawui seihā kasā eina nana masātheimanei. Manglā Katharana groan sālaga, nawui behalf eina seihā sāmi shite. Seihā kasā chi chithāda, manglā eina seihā sālu. Laga nathum akha eina akha katom ngaroklu. Keep yourself in God's love as you wait for the mercy of our Lord Jesus Christ to bring you into eternal life. Eternal life na samphanghaira. Kha thāda nawui katang phasā ngacheihailaga, nali final consummation chi marārange, chili zangkhavaiwui vang, na Proholi, nawui ning chi parchinglu, nawui ning chi parchinglu, nawui wuklung chi parchinglu. Laga akha eina akha katom ngaroklaga, nathum okthuilu, chida. Be merciful to those who doubt. Ithumwui ngachaili ningkhamong zangkasā kachungwui vang nathumna chara tālaga seihā sāda yang. Varena lumashanmilaga ningkhamong wuklung chi shaokhaimida yang. Ithumna shākhi sāda chi. Chithāda ningmongda khaleibing chili nathumna seihā sāmilu. Meifa eina cement shoklu. Athumli lumashanmilu. Kha athumwui khamakhao kasā chi, kashan kachonwui ashee kakā chili tangda ningkachailu kajina. Mi chiwui vang seihā sāmida leishimilu. Awui acham aram asak avat makhamashung chiliya, nana nawui wuklung chi soft sāra eina mahailu. Chili ningkachai phalungki kajina. Mamayā phalungki kajina. Laga nawui faith chili na ngatarteida nganinglu kajina, ana hāngda khaleipava. Ithumwui ngachaili maning ngasarakha, nana pamda khalei apamli, arama nana shāda khalei, nana yangda khalei, hibing hina chang nali konglui ngasakra kho. Kha nali ngatar ngasakki kajila, Varivarali kathei uishong yāshong hina nali ngatar ngasakluiki kaji kho. Nawui ningna Varivarali parlu, nawui wuklung chi ali parlu, ali zanglaga okthuilu. Maramva athang haokaphokli kahāng chi, Varivarana leishimilaga haimilaga, Jishuwui lungli nali preserve sāmida lei jida. Laga chiwui lungli akha eina akha leishingaroklaga katomngaroklu jina. Aja testimony mikahaipa chili, achonthang testimony kāmikahaipabing thāda, athumwui vang seihā sāmi. Arama kayāng shok kachina phone eina sāvālaga, ya, nawui testimony chi Varivarali ningshiya. Ilila china matuimiya kaji tuimang chinala ali katomkā. Nashi camp wui leader na, taona kathā do. Achonthang kachāng kathum mangāli nana testimony khami chi phaningungda lei kho. Na manglā ringkathāda zatda lei do. Tākashi hovā yanglu. Nganaiakha phazāla phazārumlu. Walk la zatrumlu. College ngarumkha atamla chākhuilaga tao ngayur vāsei da metro la thāda tongvārumlu. Hankhungla rickshaw share sālagala tangunglu. Nathumwui kachichāwui sāki kaji atam chi mathālāk eina discipline laga lairik pālaga mashimān phaphāla, zatngarum kapaibing chili zatngarumlaga, Varewui zimiksholiya, ithumwui fellowship zimiksholiya, hey, akhana, hey, kathāli khalei, na mangarānra, kathong ngaroklu. Chithālaga ithum build up sāki kaji. Kha nawui ningli ningkhamong chi rāzang, khangui tui chi nganā, athang hiwui azingli hāngda khalei pa hi. Ning ngasālākki kaji athum hi khipā mei do jiakha, they are grumblers, fault finders. They follow their own evil desires. They boast about themselves. Laga hili, and flatter others for their own advantage. Nali chakshida mang marāhāngmara kho, ningsarki kaji pava. Sitao, nali mayāngailāk kho. Chieina rāhaophokra kho. Achāva nathum kathāmangna chi church chi phāki shinda vai, da rāhaophokra kho. Laga chi haophok haiphunglaga, Justin wui hi wo, da hāngphokki kaji kho. Nali sohaoda nava ringphāhaoki kajina. Iya mayāda lei, ila soda lei da. Awui tui chi nana munlāk eina nganālaga, bichar sāli na pāhaoki kajina. Ana khisāda nali flatter sāki kaji do. Nawui manglārinwui welfare chili, nali ana hithāda rāhānglaga, flatter rāsālaga, nawui manglārin chi rarkāra. Varivarali nganaimeira kaji chi awui interest maningmana. Kha nana hi nganālaga, ali support sāra, awui mi changchangra kaji chi, awui goal va china. Chieina Vareshiwui church wui alungli, aja ithum manganāngaimara ithum khalatta hānghaoda chang. Kha iramshongla yangra ithum North East wui church kachungkha hi. Hikathāwui ningrinwui alungli michangkhom khangarok kaji hi khamathā maleimana. Hili manglāwui rarsang kapai maleimana. Ning ngasālu, mamangmulu, ning mathinglu, alert sālu, and stand firm. Laga build up sāngarokda khalei ngasotnao chila azak theilu. Ithum circle, circle eina tang 13 mati hina, chiwui lungli nganaikhamei, zatrumkhamei ngasotnao leisālala, group, group katong eina khararchan sāda khalei, seihā sāda khalei hi, Varivarawui wungram reisangkhavai, akha eina akha katomkhavai tharan, hikathā mi hi kayākha kachung do. Chungmeikha rāhaoda. Chili nali shānsang sāngailāk shin. Mawo, ila ningsanglāk sāi kha, as yanglaga vai. Board bingwui khararchan sālaga tanhairo da mangayan thuihailu kajina ina kahāng pava. Nana khi khararchan sāda? Mashunglākla? Square bingwui hi yanglaga, council wui yanglaga, nana kasā chi mashunglākla? Laga nana chi kathālaga, chieina i khalao kachi nawuili katong leila? Matonglākmate. Chieina kapanglu kajina ina kahāng pava. Kapanglu kaji, miwui tui eina, ina kahāng thāda, michangkhomlu. Iramnao, aramnao khailu kaji maningmana wa. Church wui alungli shitkasangbing makatom ngarok kha makārarmana. Na malāngsolu. Ai, nathum mazanglala, i pastor sāda i nganingrar machilu, mararmana. Nali fellowship maleilala, i apang chingra machirarmana. Ithum hi akha eina akha darkar sāngarok kajila. Chiwuivang eina, Jude na aja ithumli hāngda khalei pava, chi ning ngasālu, maramva khangui ojā rāzanghaira jida. Laga naomeikapta hina tangra. Awui doxology Varivarali khangkā khami maringphā do. Hi nawui vang kho, huikhami samphang kahaibing. To him who is able to keep you from falling and to present you before his glorious presence without fault and with great joy. Jishuli de. Nali makonglui ngasaklākla ngākmi kashap apa ngākmiki kajipa. Varivarawui tekhamatei presence li khayon maleilākla mathān tuptup phungchangki kajipa chi khipā do? Jishu kho. Nana arui manglārinli pharāluihaila zatvā mamānlaga Varivarana nali khayonna da phenlaga mahershok hairakha nawui vang eina maningma kho. Jishuwui ngākkhami, awui manglāwui ngākkhamiwui manga eina kho. Laga azing chili ithumna katam khayang tharan, achonthang ithumna Trinity wui maramli katamwui sharukla hi rāzangda lei de. To the only God, our Savior. Khipā do, to the only God, our Savior. Savior chi Jishuna chi theira. The only God, Varivara akhamang hi theira. Thākha the only God chi Jishuna jihaira. Achonthang ithumna katam chonli yangakha, hibing hi Jishuli the only God chi mamayāla ithum. Maningmana. Jishu Varivara maningmana jida. Ithum vangva Varivara chi akhana ji. Varivara akhabingwui alungli three persons zanga ji. Who jiakha akha. I mean, who jiakha kathum, what jiakha akha ji. Hi khi jiakha hi Varivara. Varivara kachipa jiakha Anaomayara, Manglā Kathara, Avāva sāda. Hili ana hāngda khalei chi, chiwui sharuk rāzangda lei da. Tekhamatei khayākha awui sāchingranu jida. Nathum achonthang tharāda khani tharāda kathum ruihik kahaibing akha chiya maramnaona, ishiwuili ruihik rākhui jina. Nathumbingna, Jishu Khrista iwui huikhami akhavana, iwui Proho lāka da mayālaga khuikasangwui azak chi symbolically ithum achonthang ruihik haira. Ithumwui local wui congregation hi church li zangkhavai right chi ruikahik china. Laga church li zangkahai katonga chi Prohowui table li ngarum chi. Ishiwui Prohowui phāzazatwui zimiksho maningmana, ishiwui calendar wui athishurdava. Kha chithālala, hithāda nathum ruihiklaga ungkazang zimiksho hi Prohowui table li khangarum hi ngayilāka kachi vang eina ithumna ngarān kachina. Khare haokaphokwui mibingva kachāng akhali akha maningmana. Rākazip kachida athumva Proholi phaningunglaga zāngarumsai. Kha ithumwui hiwui convenience ithumna yanglaga kachāngli akha shi kachina. Chieina aja hi matailāk eina nathum tharāda khani hili, ithumna church hili ringkaphā leikashi ngasoda samphang kakhuimang maningla, Prohowui table hili nala awui table hili pamkhangayiya, sharuk khuikhangayiya naona kaji hi ithum katongala phongshok eina ngasoda table hili ithum ngarumhaosa. Ushers bing china tot tot shokmilaga.